Buenos días, estamos acá en todo y los invitamos a la inauguración de Monkey Papas sucursal Avenida Monterrey este viernes 2 de febrero. Ahí les va, 100 conos gratis a las primeras personas que lleguen. Aparte de eso, el cono doble va a estar a 95 pesitos y al comprar tu cono doble vas a participar en las rifas que va a haber a lo largo del día. Cada 2 horas vamos a rifar una cosa: 2 pantallas de 32 pulgadas, un microondas y una bocina. En la siguiente publicación de Calles en Todo voy a poner una dinámica para que se puedan ganar hasta 2 conos dobles para recoger ese mismo día. La dirección es Avenida Monterrey 415-3, Colonia Enrique Cárdenas en Tampico. Los esperamos con Monkey Papas.